xawira uyinammora hendoommo xawishsha la'noonni. Sa'u lame sase lamalara albaanni hananfe gobbate deerrinnino ikko Sidaami deerrinni xaphoomunni soorramme gobba soorra hasiissawo yitawo amadonni Sidaami giddono gobbate deerrino deerru deerrunku noota bare qixxeessine gobbate deerrino ka'ne ninkewa dangeemmote Sidaama qoqqowuyi kayinse woraddate, quchummate hattono eeri daga noo geeshsha massine qajeelsha uynanni keeshshinoonni. Deerru deerruyi uynanni keeshshinoonni qajeelsha la'nohunni qajeelshaho ma uminni qajeelsha uyni? Ko qajeelshiwichinni maricho agarrayi? Qajeelshu maa abbi? Mannike giddo marichooti abbihu? Massagaanote giddo maricho abbi? Aanteteno qajeelte fultino massagaanowiichinni maa agarrayi? Hattono konni qajeelshi giddono ikko qajeelshu gedensaanni qajeelshu harayi hee'reennayi qajeelshu qajeelsha calla ikkikki mitto ragaa qajeelshate wole ragaanni xaa geya qajeelino qajeelshinni abbino guminni jireenyu hasi'rawo doogo aana garunni suffe hadhinokkire keeno assine ikkadimmansa la'ni gedensaanni jireenyaho qara qara ikkitino hedo ledo amadisiinse hatteera garunni hadhinokki massagaano, garunni hadhinokki miilla, dagate giddo garuyi owaante uyitinokkire, dagate giddo mooraanchimmatenni huluullamayire hattono uminsa horora dagate horonninni roorsidhe uminsa horo aana rarra'inore hattono ledamate yinanniti gobbate deerrinni meddameri yinanni hedonni ku'u ko'ee xiiwaati heedhukkinni qansichu aana aliidimmanna qansichoho hasiisanno coye garunni haadhe massaga hasiissannose daganke horora latishshu daganke albira fultaa gede mittimmate lophitaa gede babbadaari gosoomittete qooxeessimmate hee'raari nookkiha daganke massange woyyimmayiwa massine iillisha hasiissawo yitaa hedo tini jireenyu hedooti. Tenne hedo aana garuyi massaggeyokkiri uyinoyinsa dilaala garuyi fulteyokkiri garuyi fulateno jawaata ikkiteyookki massagaano na gummaamo ikkiteyokkiri uyinoyinsa sheemaate e'eyo sheemaate uyinoyinsa kaayyo garuyi fulate mitiimma xaaddeyonsare keenni gedensaanni la''ateeti wo'naalloyiri lame sasereeti loonsoyihu mitto ragaa qajeelshaho jawaachishate wole ragaanni tenne xaa geya qajeelsinoonni qajeelshinni uyinoyinsa dilaala garuyi fultinokkire keenne ka'ne qorichishate tennenni aanteno qorichuyino ikko ye'e yaatenni hattono uyinoyi qajeelshinni aantete Sidaami giddo loosa hasiissari maati yaannoreno lende sheemaate e'noyirichooti noohu. Ikka hasiis konni gedensaanni Sidaami giddo ikkara hasi'neemmokkiri maati yaannore Sidaami dagano hasidhaakkiri hattono jireenyu hasi'raakki coyi maati yaannoreno bande fushshine kuni duumo masmaraati konni gedensaanni yinayita muro sayinsoyi hasaawaati. Kuriuu la'nohunni maati hasaambummori yaannore xaphi asse hedo worateeti techora woshshinoommo'ne yaate. Konni kaimi qajeelshu widoonni qajeellayi keeshshinohu konni lamu sasu sase shoole lamala geeshsha ali eeli geeshsha wonanku kayisummo deerru deerru hasaambayi keeshshinoyinna qajeellayi keeshshinoyi qajeelsha la'nohunni umihunni jireenyu hedonni alba hinge jireenyu hedo sufinse dagate roorrimmanna dagate hasatto hattono nyaa marte garuyi suffaa gede assate dagate wodana fooliishshishate jireenyu amadinota gutu hedo qansichu hasatto wonsha latishshuy woyyaambete albira qole sufa kuriuu ledo ayirrinye qansichootaho aate ledo noore la'nohunni tenne hedo garunni haadhe suffaa gede jireenyu hedo alba higge haadhe hedote alba higge jireenyu hedo suffaa gede assate konne qajeelshaati hunaati keeshshinohu. Wole widoonni jireenyu hedo suffaa gede assate dagate horonninni aleenni dagate horo ka'a qolte agurte xiqmenyanna gillenya woy umisira calla umisi horora hosiissukki umisi horo albisa albisa assitu ikkinni dagate horo ra umonsa sayisse uute loossaa gede assa hasiissaatanna roduuwimmatenni ledamme mimmito amande gosoomimma wole coyi hee'rikkinni mimmito amande albira hinge sufammanni gede assate tenne qarrissaa hedo tini hedo qalxite qarrissaa duucha manna tini hedo alameteno ruukkimmate hedonni ka'e daggaata ikkase kaimi tini ruukkimma gosoomittenna qooxeessimma qarrisse ayirrinye dagate uune dagate garuyi loonsayi gede assitayi gede assate hiitto ikkine saa dandiina yaanno aana qajeelsha unayti keeshshinohu. Daga baalanta taalleenyu hiitto assine soqqama dandiinay, soqqanshote aana noo mitiimma hiissine gatinsay, dagate kasseenya hiitto assine abbinara dandiinay, daga lawishshaho kassi dinoommo diyoomma yitawo, daga ku'litawo, garuyi soqqamme yee yine ikkaasire ikkaa yine ikkaakkire dikkaa yine mayira ikkaakkirono kulle dagate aana soqqanshote aana noota tenne widoonni lamu gari xaaddaa mitiimma mite laanfete sinfinna yinayihunni dunkimmate hedoyi ka'ne garuyi loosa hoogatenni tenne widoonni noo laanfe daga daga hasidhaa gede owaante uyininkekki gumaamo ikkinikki latishshu widoonni mitto ragaanni soqqanshote laanfe wole ragaanni tini wonanku yeemmoti massagaano garuyi soqqama hooggaa wote latishshu aana latishshu lawishshaho gufirikki alba hige daganke mitto raga itte galte hossaa gede buximate giddoyi fultaa gede qarrantukki ittaa gede assate latishsha batisa hasiissaa gede jawaante loosa hasiissaa gede tenne baadiyye alichaameteno worichaameteno mayi injoo noonke yaannoha seekkite badde massagaano balaxxe mixote balaxxe affe badde affe baddeyoha mixote wortinohunni ka'e looso loosse lawishshaho noonke injoo alichaamete hawado loonsayiti qamadeteno ikko hayixuyi woleteno loonsayi loosino loonsayikki Sidaama fulaakkirichi dino. Worqete geya fulaare duuchuri fulaa Sidaami giddo. Muuze la'nummoro, ananaasa la'nummoro, weese la'nummoro, wole awukaado la'nummoro, mango la'no kuri baalanta doogoyi basho ronsoommota badalanna wolere calla ikkikki kuri baalanka garunni dagankewa marre shiqqine loosiinse loosidhaa gede assine hude ikkitukki haanja ikkine hee'ne hudi'nanni hude heedhaa gede buximate giddo fulate ha'nanni doogo aana garunni shiqisha hasiissanno dooramino wixa hakkura harishate ikkita madaabara garunni shiqinshe konnao yannate loonse alba higge fultaa gedenna buximate giddono fultaa gede hudeteno gattaa gede massagaano hiitto ikkite loossara dandiitanno yaanno aana garunni qajeelsha uyinanniiti keeshshinohu. Wole widoonni alba rosantinokkita sai konni diri jammarre sasu agani albaanni hananfe moolle batidhanno qooxeessira Arriha gorsi looso. Bashsho rosaminohu Sidaami giddo hawadi gorsi loosootilla. Wayi lolaha xalanfe hakkuyira gorsa eessate loosooti ronsoyihu. Xa kayinni hatte bashsho ronsoommo doogo calla ha'neemmoha ikkikkinni haaro hayyono abba hasiissanke yaannohunni arri gorsi loosooti yinannite lawishshaho tenneetinku la'nanni hee'noyihu Hawaasi gaangaawira Lokka Abbaayyaho hakkii aanchine Tonaalamalu woradira tenne halashshine konni gedensaanni Tonaalamalu woradira boonao baatto heedhara dandiitaawa baalankawa Hawaasi gaangaawira lende halashshine, Lokka lende halashshine, Borrichaho lende halashshine wolootano togo Tonaalamala woradda Arooreessaho, Girja kuriuura baatto heedhaawa baalankawa lende halashshine alichaameteno diworichaame callatena alichaameteno lende manninke loosi're woyyaawe heeshshosi woyyaawa gede bashsho rosamino doogo calla ikkikki rosantinokki doogo baala ha'ne ite gale hosate calla ikkikkinni lexxote mirte lexxote guma gamba assa gede Baattonke ruukkashshote, manninke batinyeho. Batinye mannanke ruukkashsho baattora hiitto assine wora dandiineemmo? Ite gale hosa dandaanno gede assineemmori maati yaannoha digonxe gallina hashsha buqqeenke huncine daganke woyyaabbaawa massa hasiissaanke. Hattoo massagaano kalaqama hasiissanno yaanno aanaati qajeelsha uynanni keeshshinohu. Tenne ite gale hosa mittete, wole widoonni ite gale ite galaaha calla ikkikkinni iteno duuwe gobbate giddo noo dikkorano hosiise hakkiino sae wolewano sayisa geeshsha iilla hasiissanno yaanno aanaati qajeelsha. Togoo massago massagama hasiissanno. Togoo massago daa hasiissanno. Hananfoyirino konne hananfo seekkine halashshinanni doogo aana hasaawa assinanniti keeshshinohu. Ite gale duuwa calla ikkikki dikkoteno loosaa gede potenshalete yinanniti qooxeessu qooxeessunku noo heedhaa injo baalanta seekkine hanse firfirsine fushshine mixote doro qolle loosa hasiissanke yaannoonniti qajeelsha wonanni keeshshinohu. Wole widoonni soanni takayisoommo'ne tennera injoo ikkitaata loonseenna fultawo gide fushshate mitiimma kalaqantaawa lawishshaho xintu latishsha la'nohunni doogo baadiyyete loonsayita quchumaa loonsayita aye coyinni aye mitiimmanni massagonke laanfenni goshooshanta pirojekte heedhukki quchumahono baadiyyeno loonse ka'a loonsona hee'noommo loonsoha fushshinanni doogo gufidhaa gede garunni garunni mooru kaiminni pirojekte gufidhukki massagaanote laanfe pirojekte gufidhukki worroyi yannara albaa ikkina gede'nitaa gede hiitto assine hara dandiina yaanno aana massagaanote qajeelsha uynaniti keeshshinohu yaate. Kuni coyi garunni massagame ha'raa gede. Tennera guficho ikkara dandiitaa lamete. Mitte mooraanchimmatenna massagaanote laanfeeti, lekka goshooshate leeltaate. Kuni coyi aye woteno aye garino togoo haraa gede assate qajeelshaati uyinohu. Wole widoonni bajetete mitiimmaati ikkitara dandiitanno. Bajetete mitiimma latishshaho xintu latishshira mitiimma ikkite calla ha'ra didandiitanno. Noonketa injoo eo gamba assinayita giddo eo gamba assinayita investimentete ikkitaatanna latishshu xintu latishshira ikkitaata eo mucci assine Sidaami giddo noota abbinoommo huncine itaata la'neemmote diabbinoommo yinayiteeti keennoommohu. Tenne keenoe ka'ne kuriuu mucci assite laanfenkeno ikkito begetete anjeeno ikko begete federaalete tirejerete daggaate calla ikkikkinni koye noonke eo mucci assine hatteerano hafanfare kalaqantaakki doogo aana mooraanchimmate mitte wona kayisoe noommoti abba wagano mittete abbinoommoha garuyi latishshu aana hosaa gede assine hafanfare no hedhaa gede hiitto assineeti ha'na'neemmo yaanno aanaati qajeelsha uyinohu. Tenne xintu latishshano aye doogono worroommo garinni gede'nitu ikkinni loosu aana hosaa gede assate qajeelshaati uyinanni keeshshinohu yaate. Wole widoonni wedellaho loosu kaayyo wedellahono diwedella callahona qansicho qansicho loosu kaayyo kalaqate looso ledo amadisiisameenna koye noonke laanfe koye noo mitiimma kalaqantayi gede massagaano garu hiitto ikkite massaggara dandiitaa yaanno aanaati qajeelsha uyinanni keeshshinohu. Tenne widoonni mootimmate loosi bayicho qaxarama hasiissanno yitanno hedo lowo geya hala'lite dagganno. Loosi mootimmate barera qaxarama dibushate. Qaxarammayihu kayinni jireenyaho harate dikkino qaxarammayihu. Mootimmate loosi bayicho mooraancho ikka hoogiro ikkina mootimmate loosira mare loosayi mootimmate loosinni afi'rawo eonni jireenya mare iillaa manchi dino. Jireenyuwa dimassitanno. Jireenyuwa hige hareemmo yaanno umosi jireenyuwa masseemmo yaara hedaaha ikkiro mootimmate loosaasincho ikka dihasiissasi. Soqqamara callaatilla wona yineemmota latishsha latishshu looso loosate massagate dagate owaante aate hattono dagate giddo loonsanni looso daga jireenyuwa higge daggaa gede massagatenna loosate hasattoyi qaxarrayi ikkiina qaxarrayiha jireenyuwa hara dandaannohu hakkuyi gobba loosaa mannaati. Tini koye Sidaama yineemmote calla ikkitukkinni Sidaamano alameno alamete giddono ayewano Itophiyu giddono loossawo sayinsete tini yaate. Kayinni soqqamaahu hasiisawo soqqamaaha qaxarate kayinni mittu woradira mittu qoqqowira mittu quchumira bajete bayichu fanu soqqammayi bayichi heera hasiissanno. Konne soqqammanni bayichi hee'raa wote kayinni soqqanshote hasiisaa daafira di jireenyuwa daaraati hakkoye mancho qaxarrara hasi'neenna ikkikki qaxarraha qaxarrate qaxarate hasiisaahu mayiraati? Soqqamaa daafira soqqammanni bayichi noo daafira qaxara gidde ikkitaho diagurrayireeti hakku. Fanu hee'ri geeshsha, begete heedhu geeshsha, bayichu hee'ri geeshsha qaxarrayihaati ikkara dandaanno. Hakku dijireenyuwa hararaatina soqqamaraati qaxarrayihu. Kuni soqqamayiwa qaxarate doogo aanano fiixuyi, firuyi, xixuyi mayinni ikkayi gede togoo ikkito ikkitayi gede hakkoye mittono shiimano ikkito mageeshshi kiirono ikkito kiirote shiimano ikko hakku Amaaru afiinni fitihaawinnete yinanni doogoyi Sidaamu afiinni garuyi xiiwama nookkiha qaxarrayiti maastaawoqa garuyi ganne garuyi heewisamaancho ilama heewisantawo ilama ku'u ko'ii ledo heewisante woyyeewu qeele sa''a doogo aana tini konni gedensaanni fiixuyi xixuyi firuyi mayinni angatey mooruyi gubbuyi manna abba hedhaa gede iseeti qajeelshu giddo kayisate wo'naalloommohu. Tini hakko heedheenna kayinni wedellaho loosu kaayyo kalaqate loosi garunni garuyi massagame, garuyi amadame, garuyi mixame. Tini wedellaho garuyi loosu kaayyo kalaqa mitto ragaa wedella jiraameeyyeemma higge abbita addi addi egenno afidhino wedellu yuniversite fultu wote egenno adhiteeti fultino. Dandoo adhiteeti fultino lexxitaati dandoote. Egenno adhite daggino dandoo lendayinsareti ikkara dandaanno. Egenno dandoo ledantaa wote hakkoye loosano hasiissaa wote insa uminsara jireenya abbidhawo gille umu uminsa qansichu gede. Wole widoonni Sidaamuno ikkito gobbate jiroote haadhe daggawo. Insa loosse abbitaati. Di xaaralla xaara tini looso hoogino manni yuniversite fule loosu kaayyo kalanqeenna jireenyiwa hige daate geeshshalla mitiimmanke ikkaana ha'ne konne garuyi amande massange loosu giddora eessineenna insa jiroote daggaa wote miinja leddaareeti ikkitawo. Konni kaimi koloosi garunni gobbate noota alamete noota rosicho seekkine amande wedella qajeelshine ikkadimmansa lende jireenyu hadhaa gede garuyi massaga hasiissawo. Massagaanono tenne seekkite affe mitiimmate taa gari ikkikki xiiwammeemmoreeti qarrahona hiikkineemmona yaandaha ikkikkinni yaandeemmohu insa loosu giddora eessate, insa woyyaabbaa gede assate, insa buximate giddo qarru giddo fultaa gede assate, ayiddinsa yaadaa gede assatenna ayiddinsa ledo halamme ooso woyyeessate yaaddo ikkiina insa insa gillensa konne manna yaaddote mitiimmate Sidaamira yaanno gari dila'ne. Dimitiimmate komanni. Komanni egennote wolqa afi'rino, egenno afi'rino, dandoo afi'rino, qajeelshu noonsa mannaati. Qolle qajeelshinanni woyte harancho yanna giddo heeshshonsa soorraa mannaati. Koye daafira komanni yaandeemmoha ikkikki ga'ara Sidaamira jireenya ha're abbaa mannaati yineeti la'neemmo. Teyoralla harancho yanna giddo mitiimmankeeti ikkara dandaannohuna tenne garuyi qajeelshine massagaanoyiwi jammarroommohu konneeti. Aantete wedellano seekkine qajeelshine jireenyu daga gede assine anga yoraha ikkikki insa wolu mannu yoraare ikkitaa gede assate looso hiitto assine ha'neemmo yaanno aana ati qajeelsha uyinohu yaate. Tenne harinshoyi latishsha loonse ite galaaha manna assine looso kaayyo kalanqe te doogoyi ha'nayi buximate giddoyi fullayi doogo aana tewo calla mitte hige konni diri loonsayitera dikkewo qajeelsha uyinayi hee'noonni. Seeda yannayi buximate giddoyi fushshine latishsha abbine heeshsho woyyeessine muwaqiraawi shigiggirete yinayita abbateeti hasi'nayi hee'noonni. Shoole mee yinayite itete mitte itate mitte soyaate melaak yinayite amaaru afiinni sayikkiti ለወጣቱም ሆነ ለዜጋ የስራ እድል መፍጠር ነው። ሳይኪሜ ሾልኪሜ መዋቅራዊ ሽግግር መፍጠር ሾለ ሜኒቲ ከይማስነ qajeelsha wona geeshshino xaphi aseemmo wonanku kayisummore koyenne shoole meenniiti usurrara dandiineemmo konni gari qajeelsha wonayti keeshshinohu tini hadhe hadhe martaa wote tewo mitiimmanke ikkina ga'ara Sidaami giddono ikko Tophiyu giddo hiitto assine woyyimma abbate ha'nanni hee'noonni doogo ikkase leellishaa garinniiti loonsanni hee'noonni yaate. Tini qajeelshuwite. Konne qajeelsha wona hee'nenni konni qajeelshinni woyyaabbe woyyeessite Sidaamano ikko gobbateno ikka manna kalaqate widoonni noo laanfe aana xa'manshooti assinohu. Konni konni xa'manshi harinsho giddo Tini harinsho woyyaabbinota ikkite woyyaabbino massagaano kalaqantanno gede konne coye wonanku yeemmohu duhanote, kabbaade diafuunni yini gedeeti. Lowo duhanooti. Konne duha dandiitaakkiti wolqate, konne dandiitaakkiti hedote, konne dandiitaakkiti dandoonsayinna hedonsay kuriuu badate hattono woyyaabbinore assate assinoyi laoyi dunkitte hedo afidhe garunni massaga dandiitaakkire la''ateeti wo'naallohu. Tenne giddo Sidaama koye gedensaanni ninke ledo ha'ra dihasiissanno yine bandoommorichi no. Ninke ninke Sidaami giddo Sidaami massagaano giddo ikkara hasiisaakkiri dagankeno sharrantonke yine bandoommori hasi'neemmokkireeti yine bandoommoreeti noohu. Mittu mooraanchimmate. Mooraanchimma sa'ona yine la'neemmokkireeti. Mooraanchimma la'e dagano sa'oonke yineemmoreeti. Massagaano miillano mooraanchimmate aana la'e sa''aate dihasi'neemmo. Tini diridirete shiqqaakkite. La'ne sa'neemmokkite, virne shawwine sa'neemmokkita ikkitaa yineeti bandoommo Sidaami giddo. Layinkiti gosoomimma, mimmito xiiwama. Tini jireenyu hedo dikkitinote. Gosoomimmanna xiiwama qooxeessimmate ruukka gobbate gedeno jireenyu hedo dikkitinote, Sidaami gedeno jireenyu hedo dikkitinote. Roduuwimmate ku'u ko'e xiiwikkinni tini mootimmate hasattoyi biilloonyu hasattoyi dagganno hedooti. Koye daafira konnenni xiiwama tini ikkito tenne ikkito halashshate hasi'nanni wote maaxamme go'line tenne kaphu feekete akkaawunteeti yinanni Ingilizenyu afiinni yinannitenni dubboho hee'ne ollola mimmito xiiwa Maganu kalaqinoha wona jireenyu hedo aana mittu manni Maganu kalaqino manna manna assa agure moyicho asse worawo, manna ikkewo manna wole mancho asse worawo, ikkewokkire ikkewoha asse worawo, kula dandiinannikkiti duucha ikkito bushareeti worate wo'naalaahu. Togoo ikkito ka'aahu busha hedo hanaffaata ikkitewo daafira tenneeti kaphu kaphu duduwi likke ikkewokkiri kuriuu togoo assaawa aana massagaanchono ikko miilano ikko maaro nookkiha sharrammeemmo hajooti yine bandoommoreeti gosoomitte, qooxeessimma, ruukkimma hattono tenne kaphu hedoyi ka'ne kaphu akkaawunte fanne dodammayiri mooraanchimma wona kayisummoti sa'neemmokkite maarreemmokkite yineeti la'noommohu bandoommohu. Wole guma afi'rinokki massagaancho dimararreemmo. Moorano hoogeenna. Moorihu woxe xeisawo moore adhe, ku'u kayinni guma abba hoogiro lawishshaho loosara worroyisi bayicho garuyi fula hoogiro hakkuno xeisiholla. Ku'u moore xeisiho, ku'u loosa hooge xeisiho. Lamunku guma afidhinokkireeti. Konni kaimi mooraancho guma afidhinokki massagaano mitto ragaanni umonni daanno wote gumaamo ikkaa gede assine abba hasiissanno. Wole ragaanni harancho yanna giddo qajeelsha uyinanni qajeelshu woyyaawaa gede assa mittete. Qajeelshu woyyaawaakkiha maarre sa'ne danfeemmo. Hattoorra injiitino yanna dikkitinote tini yanna. Wonanku aleenni kayisummore qajeelshaho uyinummore ranke wiinamuyi daganke buximate giddoyi fushshineemmo ikkonsa woyyeessineemmo yineemmoha ikkiro kuriuu maarreenna didaanno gumaati hakku. Konni kaimi guma afidhinokki massagaano dimaarreemmo yitaateeti la'noommo. Wole widoonni soqqanshote lawishshaho tenne keenoyinna konni qajeelshi giddo baxxe fulinohu giddo daganke daganke hite gibbaari giddoyi mittu sajjiina lamala tantanooti noonketi xaa geeshsha yannate geya. Tenne sajjiina lamala tantano giddo massagaancho massine worroommowa gale hose hakko dagate giddo hose dagate giddo gale insa insara noore qarriyonsare mitiinsiyonsare faffiyonsare afe loosaakki massagaancho konni gedensaanni maaro nookkiha sao nookkiha sa'nummokkiiti mare hakko gale hakko hose loosa hasiissaasi. Daanno hare aguraano mooraraeti daannonkehu aballe adheeti agure higaahu digalaanke dose diloosaanke yiteeti kayissaahu daganke aballe adhe higaraatilla daannonkehu mito mitowa 49 yitaho 49 yaa shoole saate daye honse saate harate. Mitowa hamsa 59 yitawo. Onte saate daye honse saate higate. Onte saate daye honse saate higaano ikko shoole saate mare honse saate higaha ikko hattono sanyo mare hamuse daannohano ikko dimaarreemmo. Hakko gale hose lemina shoole saate dagate giddo raare fulto danchuri hee'ro faffu hee'ro ruukkiyori hee'ro dagate giddo gongo'maakki massagaanchi diqaxxalaho. Tini tini bande bande fushshinoommote xaa hasaawinke giddo konni gedensaa konni gari qaxxalaakkita yineeti bande fushshinoommo. Tenne konni gari sheematano assinoommote. Wole tenne ledo mittee amadisiinseemmoti lawishshaho woy hamusenna maakisanyo ikko yinoyi barri dagate dagate owaante uyinanni wole wolu mootimmate looso loonsanni barraati yine worre kayi wole barra lameno ikko sase barrano ikko mooti daga dagate soqqansho uyineemmo barra daga macciishshineemmo barraati yinoonni barra aye gambooshsheno assa hasiissaakkite. Aye gambooshsheno assa hasiissaakkite. Dagate daga macciishshinanni barra daga macciishshinanni barraati. Aye gambooshsheno dassinanni. Hakkoye assaha dimaarreemmo. Konni kaiminni hakkoommo togoori sokka iilliteennaeti tini tenne ikkiteennaeti kuni qarriseennaeti yineenna dagate barri dagate barraati. Daga macciishshine macciishshine kay dawarre disammine macciishshineennano caaccaabba gede assate coye dikkino. Konne maarreemmokkiri giddo yitineeti daganke daganke macciishshine dawaro qola hasiissanke. Wole widoo keeshshitewo pirojekte wona ka'ano kayisoommona keeshshitewo pirojekitubba Mooraanchimmate ikkinota qarrasi tirre pirojekite rakke goofaa gede, wole ragaanni eote qarra ikkiro qarrasi eonniha lende ranke la'ne eote konne latishshu loosi aana qarrasi tirranni gede rahote ha'ra hasiissanno doogonni kuriuu marreemmokkire ikkaseeti la'noommohu. Qaxaro uyinanni hizbe agulaalla tikikkile ikkitaakkitaati yine la'noommo. Tenne ledo mitte la'noommoti murroommori hananfoommore albaageno sufa yine la'noommori maati? Sidaama aye woradira noo woradichi wole woradira mare loosa. Tini hakko ilamino bayicho ani ilamoommo bayicho looseemmo yinanniri dino. Malgaho wonshu, wonshihu daalle, daallehu bansa, bansihu hawaasa daye loosa. Gadawe dinoosi. Kawiya ka'ira ka'iya kawira abbine loosiinseemmo. Hasiisawo yannara baalate. Tini agurreemmokkite. Tenne xaa geya togo assine loonsoommo guminni dayinohunni daga hagiirraame ikkitinotaati la'noommo. Tennera kaa'lineemmo'ne, irkinseemmo'neteeti. Wole widoonni konne assinummo hasaawi yannara eela hinge marreemmote miillankenna daganke hayilete tenne yitinayita wonshitinanniha ikkiro ledo'ne hee'noommo'neeti yitino. Tennera dagankenna miillanke lowo geya galatammora hasi'reemmo. Assitino hasatto, kayissinotera, loossino loosira kawii qoqqowuyi kayisse eela baadiyye heedhaa geya quchummate heedhaa miillankenna daga kuriuu yitinayire wonshitine ledonke loossiniro ninke ki'ne ledo hee'noommo yitino. Busheure taashshate ninke ledo'ne hee'noommo yitino. Busheure taashshineemmo yitino. Irkinseemmo yitino. Tenne insano harunsitu. Gala hoogaha ikkiro gala dinona konne mancho hoollenke yaa hasiissanno. Gala dinona konne mancho hoollenke. Loosaakkiha mooraa mooraancho affaa wote konne mancho mooraano kayi yinayiri halaale calla ikko ikkina ko mooraancho hoollenke. Dadhineemmo konne mooraancho yaa hasiissanno. Halaalu doogoyi. Gosoomimmittete giddora eaha ikkiro kuriuu wonanku kayiseemmore ninke adhineemmokkireeti konni gedensaanni ninke ledo ha'raakkireeti yee kayisummore baalanka hakkoye affaa wote maartaakki gede ikkite kaa'lte hasiissaati taataati ninke konni gari kaa'litonkeneeti bandoommo yaate. Wole widoonni gubbuy wona mooraanchimmate ledo mare xaadaana angate gubbo adhe soqqansho mite mito mite mitu masirabeetira ogeessano ikko massagaanchuno gubbo adheeti soqqamaahu yineeti kayissaahu daganke. Baxxeyo gari eote daddalu toqoamira laamba xorshinaywa laamba harunsitawo uurrinshubba eote eo gamba assitawo uurrinshubba maazzagaaju qooxeessira baatto unayi qooxeessira quchummate kuriuu ledo xaadiyoriwa mooru anga sa''a gubbo adha qarrissionkete daganke wi'litawo. Kuni coyi ledonke daraawo. Konne coye togoorira anga wodhaa baalanka anga anga wodhaa maaro nookkiha ogeessu geya kayinse mucuqqi assine fiine fushshineemmo yaannoonniti mudhine ka'ne hee'noommohuna. Kuriuu ledonke ha'raakkireeti, maaro noonkekkireeti, shooshanqe sa'neemmokkireeti, alba birrine sa'neemmokki coyibbaati yineeti la'noommohu. Tenne dagankero anfe wonay tenne kayissino ninke ledo'ne hee'noommo yitino yitino garinni ledonke uurrite kuni coyi taalaa gede assa hasiissanno yitaataati la'noommohu. Tenne tenne harinsho giddo keeno assini wote lamenkareeti mitto ragaa qajeelshaho wole ragaa keenotena keeno assineenna xaphoomu keenantinoti 24,050 massagaanooti. Konni giddoyi wona gedee dunkoota dunkitte hedo afidhe qarru giddora e'inoti 142 massagaano xaa geya noo daatinni 142 massagaano massagonsay ka'ona yineeti muro uyinoonnihu. 238 massagaano qorophito yineeti muro uyinoonnihu sayinseho yaate. Konni gariiti la'nohu. Wole widoonni mooraanchimmate anna wirro disa'neemmo yineemmote qaalu calla yineemmoha dikka shorrineenna itootta itte adhite minikkira ha'ri keeru xummunni yineemmore dikka. Konni kaimi maati assinoommori aantete bayichonkoyi moorewori hee'raa wote huluullammayi wote kuriuu xa keenote fultu gedensaanni harunso faana gante mazgaba addaraajja'e yoote minira massitaa gede xaphoomu xaphoomu aqqaabe higge allaalshu xaphoomu yoote allaalshi biiro polisete komishiine sinemgaarna tsere mussinnu komishiine gamba yite waaxante rakke fana gante mazgaba addaraajja'a gede xa'misiissaa gede Ati ite ite minira ha'ra deerra didandaanno. Ite minira ha'ra didandaanno. Wolu itaa hoogeereenna moore kae minira ha'ra didandaanno. Yitaate tonne doogo yamande komite addaraaja'ne komite konni gari loosse ti'i umi umise uurrishate uyinoonise dilaali gari loossaati noowa heedheennay halante faana gantaa gede tenne doogonni uurrinsoyita ikkase konne gashshootu kae harunse kae umo poletiku paarte gede keeno assinanni hakkuyi gedensaanni te'ee ko'o loosi gashshootuyiha mootimmayiha ikka daafira mootimma konni garinni uurrisse coye harunsitanni noohati ikkinohu. Konne coye konni gari fixxine gundi gedensaanni saiha soorro daggu gedensaanni saiha sase diro ha'nanni dangummo gari hiittooti yaannoha gobbate deerri keenooti assinannihu sayikki dilaali konneeti. Qarru giddoonni fonqolu giddoo gobba fonqolanta heedhe soorro gibbatenna soorro adhitaa wolqa mittee kibbantanna sai sase diro qarru giddooti olammay tenne giddoonni kayinni jireenyu jawaate umosi dandee fule umikkiha umikki doycho jireenyu songo assi'rate qixxaawooti assanni noohu. Daggaa lamala giddo jireenyu songo assateeti qixxaawo assinanni hee'noonnihu. Miillankenna daganke tenne soorro abbidhino dagankenna wedellinke sharrame tenne soorro abbidhinohu. Miillankeno hatto sharrante tenne soorro abbitino. Giddonna gobba wolqa gamba yite waaxantuwaati tenne soorro daga gede assitinohu. Tini soorro hadhinoti marte dagge kaajjitaa gedeno daganke assitino assooteeti. Umikki diro soorrote jireenyu umikki songo assate qixxaawooti assinanni hee'noommohu. Daganke Sidaamu daga na Itophiyu daga hawalle jireenyu umikki diro umikki songo beeqqote ayyaani iillate aana hee'nohura hawalle keeru iillitini yaateeti baxeemmo wole widoonni. Tennenni ka'ne sai sase diro hiitto assine dangummo yaannoha keentaata qarru giddoonni rakkote giddoonni rakko qeelle kayinni jawa gubae assate na hatte sa'ni doogo keenate assinanni songooti aantete assinannihu. Tenne songo giddo sasu diro saia keennaataati ikkitaahu. Wole widoonni daannoha lame dironna bocu lamu diri kayise lamu dirinna bocu geeshsha jireenyu tenne gobba mamira qole massara dandaanno yaannoha jawa hedo woyya hedo raga wortaa songooti assinannihu. Tini songo jawa songooti. Jawa hedono afidhinote. Soorro daggino soorro kaajjinshanni taaga soorro bulbulante booraabbe hakkii ka'e ge'e ge'eyowi ka'e looso loosse gobba gatisse gatissinowiichinni aantete sasu diri aantete lamu dirinna bocunni konni gedensaanni te'e songo daga iillita geeshsha loonsayire raga wortaa songo assate. Qidime gubae yinanni woy gubaete albaa assinayta deerru deerru assine hasaawa eela quchummate hattono qoqqowoho hattono woraddate konne tenne hasaawa assinayiti hee'nohu. Kuni hasaawi garunni massagame harayi no. Konne hasaawa gundayi wote gubae mare beeqqaaha tenne hajo garuyi hasaawe abbaaha raga garuyi woraa manna doorre gundayihaati ikkaahu. Xaa geeshsha noo harinsho tini deerru deerruyi assinanni hasaawi ikkadimmatenna aantete worranni ragirano injoo kalaqa garinni hasaawa assinanni hee'noonnitaati la''ate dandiinoommohu. Xaphoomunni miilla marte hakko hasaabbatano Sidaamiha ikkado miilla doorate harinsho faayyu garinni hadhanni nootaati la'noommohu. Dagankeno jireenyu sufamaa gedenna hedose wo'mitaa gede assi'rate jireenyaho qoteho uurrite abbidhino jireenya ikkino daafira xeosire taashshitayi dancha ikkinore suffe yitayi mimmito amande halamme aantete Sidaamirano Itophiyahono jireenyu ikka yitaata halchayi tenne konne xawishsha aateeti hasi'roommohu. Hasaambiricho illacha assine kayinsoyiti mitte gibrinnu handaaraati. Gibrinnu handaari ragaanni yawu daga horaameeyye assate hala'lado looso loonsoyi gede kayinsoyina kayi konni giddo kikkisaminokkihu xa Sidaami gede badhera hige harayi noohu mitte rosu handaaraati. Rosu handaari lawishshaho haranse kayisate geeshshira tayixe dayinoha hayyoole gumano wole Sidaamu xa qoqqowohona qoqqowoho woroo noo zoonnate ledo heewinsanni woyteno daanni noo gumi rosu handaari ragaanni lowo geya laafa guma ikkanna la'nannina tenne rosu handaari keenate ragaannino hasaawu giddo kainori mayi nooro iseno haransine kayinsiro wolu fayyimmate loosooti. Fayyimmate loosi hiitte loossannino yaw illacha tunge loonsayiho beteley amuwunna qaaqquullu keeraanchimma qooxeessira loonsayiho hala'ladu loosi noona tenne ragaanni addinni tenne ambulaansete horonsira aana hala'lado jawa mitiimmaati kalaqantanna la'nayihu. Amuwaho gaammoyi ambulaanse loosu sooreeyye babbaxxitino horora horonsidhanno gede huluullo ka'anna tenne ragaannino fayyimmate handaari loossa keenate ragaanni kainorichi marichi no yaateeti. Wole sa'u seeda yannara Itophiyu giddo massaggaa keeshshitinoti addinni tenne sa'nummo sajjuu dirra giddo Yaadigi massaggaa keeshshitu yannara jawaatu paartete woy uurrinshate gatamarshi noohaati la'nayihu. Kuni yaa eela mittu ontu waaxo geeshsha dirre yanna yannante loosu sooreeyye calla ikkikki ogeeyyeno miilla ikkitino ogeeyyeno gaammayi ha'nayi harinsho noona kayinni biltsiginnu widira hinge woy jireenyu widira hinge reekkamminkunni kayinse uurrinsha tenne paartete yinannita kaajjishate ragaanni hala'lado laanfeeti leeltaahu. Ani mageeshshi mannino miila ikke uurrinshate murrayiri noona hakkoye murate ragaannino tenne uurrinsha kaajjisha wona yinayiha moora gosoomimma kaphono hakko deerri eelanni sharrammayi gede albaanni noohu uurrinshate gatamarshi kaajjadoho, hakkuyi kawa kayinni laafa dayinona tenneno uurrinsha ma gari la''a yitaati nooe. Wole wona Sidaami giddo aantetenni disufaho yiniri giddo qara assine kayinsohu gosoomimmate. Gosoomimma kayinni Sidaamu daga sa'u seeda yannara umose calla ikkikki wole gobbaadi yaano hanqafidhe heedhino dagaatina duucha yannara kayinsayihu gosoomimmate buicho uminsa massagaanote yineeti kayinsayihu. Mooruno hala'ladu leellaahu moora Sidaamu daga adhite daggino budese dikkino. Sidaamu daga halaale coyidhe galtinotena kuni moorunna gosoomimma yinayiri duucha yanna buichosi tenne massagaanote yinayina tenne uurrinshate gede ma gari la'inanni yitaati nooe. Wona pirojekitubbayire lowore kayinsoye ise lede kayisa dihasireemmo. Kayinni jireenyu paarte doorshu yannara Sidaamu dagara hala'lado qaale e'eenna Sidaamu daga wo'muyi wo'ma jireenyu paarte doodhitino. Tenne giddo qaale e'noyirichi babbaxxitino doogga Hawaasi quchumirano lendanna wolewano dooggate loosi qaale e'noyirichi no. Xaphi assine la'nanni woyte doorshu yannana hattee gumulate ragaanni haaroo pirojekite mitteno qoqqowo ikkininku miteekke soraa gummoro alba nootino digumulantino haaroo pirojekite hanafate ragaannino laanfe leeltannona mitte iseeti. Wole Sidaami giddo xa jawa qarra ikkite nooti kaphu ripoorteeti. Tini kaphu ripoorte eela loonsoyikkire baattote aana nookkiricho abbine kowiicho babbaxxitewo keenote battalarano ikko babbaxxewo tuqu xaadooshshira horonsi'nayiti eela nookkiti dagate mereero massagaano manni mereerono huluullo kalaqqannona tenne kaphu ripoorte hiincine Effi'ne giwate ragaannino uurrinshate gede woy paartete gede ma gari la'inayitaati nooe. Wole loosu kaayyo kalaqo ledo anino looso rose dayinohu baalu mangistete woy mootimmate uurrinshara gaamama noosi yitawo hedo wo'muyi wo'ma hoogguerono kayinni leeltaati sa'u sase dirrara Sidaami giddo babbaxxino korkaatinni yaw loosu haaroo gaamano ikko tenne dargu darga zuwuwurete yinayitano ittinsoyi yinayirichi no. Kayinni ittisame wo'mu wo'ma digatihona babbaxxewo gungumme kalaqawori kawaanni ittinsoyi yinayi badheenni kayinni wona kullayi fiixi firinni gosoomittete babbaxxewo rayinni manna gaammanna mitono dargu soorro assinanna la'nayina tini loosu kaayyo kalaqo ragaanni ikko manna gaamate ragaannino dargu soorro assate ragaannino jawa huluullo kalaqqanni keeshshitinotena tenne tirate assinanni hee'noonniri maati yaannori nooe. Wole wona Sidaami giddo konni ka'a dikkawo yinanniri giddo mitte kapho kaphu wixamaanohu feesbuuketenniiti yaannorino kaino. Kayi tenne feesbuuke umihunni mootimmate hundaanni tantanamino manni tenne feesbuuketenni kaphu duduwo tareessawo gede duucha yanna gungume ka''awo. Hakkiinnino sae mootimmano feesbuuke yaa mitte dagoomu tuqu xaadooshshaati, hallanyootu hasidhure xallitara dandiitanno tii''insa fajjirena gashshootu gede kayinni kuri tuqu xaadooshshi yaano addinni feesbuukete aana illacha tunganku guulchu hajo higgaawe miidiya aana daga macciishshitawo aana illacha tunge tenne feesbuukete aana ka'aorichi aana dawaro qolatenni roore ammanamino miidiya horonsi'rate ragaanni hattono halaalanya mashalaqqe yanna yannante iillishatenni roore uurrinshano tenne kaphu woy feesbuukete feek akkawuntete yinannita uurrinshate hundaa gatamarino mannino horonsi'rawo gede hattono ammaraarete akkawaaweno uminsa mimmitu ledo giwanturo tenne kaphu feekenni mimmito sutate akati ammaraarete akkawaawerano leellawo yinannina uurrinsha tenne ma garinni keente uyitaati nooe galateemmo. Sidaamu qoqqowi jireenyu paarte massagaanote uyinanni keeshshini qajeelsha lainohunninna aantete assa hasiissarenna assa hasiissakkirichi maati yitawota xaphoomunni kayinsoyihu. Tenne umikki jireenyu paarte gobboomu songo lainohunnino kayinsoyina. Anera kayinni mite mite wona maaro nookki hajubba yine kayinsite giddoyi mitte lame sasete geeshsha xa'mo nooe daafiraati. Umiti tenne gumiweelimmate aanaati. Gumiweelimmate aana la'nummoha ikkiro inna mooraanchimmate aana noo hajubba kayisate hasireemmo yaate. Hattino maati wona mitte kayinsoyiti massagote korkaatinni hananfoonni pirojektuwa gofira dinose yitawo hedooti hala'ladunni kayinsoyitina xa lawishshaho Sidaami qoqqowi giddo batinye hanafante jeefantinokki pirojekitubba afantanno. Mite tonne diro kiirsiissinote, mite hakkuyi alii dirra kiirsiissinote, mite kayinni babbaxxino korkaatinni woyi uurrinsoyite, mite kayinni mitu woxete baeenna xa'minikki nafa agurroyite. Iso madaabbarano la'nummoha ikkiro, madaabbaru widoonnino la'nummoha ikkiro honse xibbe miiliyeene alee ikkawo birri Sidaami woxi Sidaamu zoone ikke hee'reenna itameenna loosaasinete aganu baatooshshe nafa baatate mitii'mini yannara hakku moori mannino xa'mamikkinni hakku birrino higiwa anfikkinni gatino harinshooti noohu. Wodiidi qoqqowi widoonni hatte yannara honse xibbe miiliyoone alee ikkanno woxi Sidaami kaazini giddo murame hakkira gaa gedeeti assinohu xaphoomunnina tini nafa hakkiicho gattino. Pirojekitubbate mitte xa'mo dino. Addi addi buussa ikkito wole wole jajjabba imaannano ikkito wolootta hanafante uurriteewori woy horonta ba'ewori yaate. Rosu minna woxe inte gundeenna mullawa doogote gattewori rosaano kayinni kolishsho boorde nafa hogge mitii'mitawo harinshooti noohuna. Konni ragaanni hala'ladore kayisa dandiinanni Sidaamu giddo pirojekitubba hee'ra yaatena ma gari la''antawo? Hawaasi quchumira la'no. Wole agurina Kowiicho gudumaalu giddo loosamanni noohu Affini hara yine hala dandiinanni. Affini hari lamunna sasu diri giddo goofa yineenna hakkeeshshi miiliyeene woxe gaammoyiho yaate. Techo geeshsha mitte qaafo nafa gotti yiikki hakkiicho uurrite afamaho yaate. Wole nafa wolewa nafa ha'nummokki kowiicho la'nummoro Hawaasi quchumira Affini hara la'nummoha ikkiro yaate. Wole xa kowiicho shaafeeta tawori yineenna hanafantinoti koye serkilete yinanni qooxeessira mittore loosantukki mullawaati noohu. Daga daga xa ise mayira uurritinorono diaffino. Wolootta xa Hawaasa biifisate hananfanni pirojektuwa wolootta woloottano wona Sidaami qoqqowi giddo kayinsummoti batinye pirojekitubba Xa tenne jireenyu amadino harinshora guficho di-ikkitanno. Jireenyu yaanni noohu pirojekitubba hanafa ikkikkinni hananfoyita jeefinsooti. Hananfoyita jeefinsanni woteno islanchimmatenni jeefinse wole haaro pirojekitubba hananfe dagate horaameessimmara loosa hasiissannonketaati qara hedona. Tenne ma gari la'nanni? Jireenyu jireenyu hedo ledo tini hadhaawani hiitto gari la'nanni yitawate. Hawaasi quchumira xa tenne yannara yaate danchu gashshooti mitiimmubba xa qoqqowu gedeeti kayisa hasiissankehona kayinni xa kayinsa xa lawishshaho ane gara ikkummoha ikkiro Sidaamu televizhiine garinni kayiseemmoti mitte no yaate. Hawaasi quchumira noota dagate xa'mo kayisate duucha hinge Hawaasi quchumi gashshootiwa marroommo. Kayinni Hawaasi quchumi gashshooti mitte geno quchumu kantiwi yaate dagate xa'mo haa'ne marreennano ikko woloota xa'mubbara dawaro aateno fajjamaancho di-ikkanno ayewoteno yaate. Tini dagate mashalaqqe afi'rate qoosso umosi mitte jawa xa'mooti yaate. Korkaatu xa lawishshaho ki'ne loosonkeeti yitineeti addi addi tuqu xaadooshshubbara xawishshaho tini adhinohu loosonkeeti yitineeti yaate. Addi addi mitiimmubba heedheenna lawishshaho xa kowiicho maazzagaaju widoo marre la'a dandiinanni. Jawa mitiimmaati. Mannu jawa mitiimmaati kayisirahu yaate. Wole woleno xa wona kayinsummote duucha mitiimmubba no. Tenne mitiimma kayinseenna umosi dawaro diqoltawo massagaano. Korkaatu maati? Yitawo xa ninkera inde miidiyano ninke xa tequwaamete xa'mineemmo ikkiina feesbuukete marre dirarroommo ninke. Noonke uduunnicho amande dagate xa'mo haa'ne marreemmo. Hattono dancha danchare loossinore ikkirono isono dagate leellishate marreemmo. Dawaro aate fajjabaano dikkitino. Duuchanke xa'minoommo yaate. Tini yaa wole tuqu xaadooshshubba xa'mono ikka dandiitannona. Hala'ladu xa shiimamaadda reyitineemmori umosi dinoo quchuma. Dooggate aana xa tini diiche cuffanna lolahu xeena gaxate xeenu yannaatina Mannu minira lolahu eanna mito woyte lubbo ba'a mito woyte jajjaba mitiimmaati iillitanni noohu. Duuchareeti noohu kayinsummoha ikkiro tenne xintu latishshi widoonni hala'lado diriti noohuna qoqqowu deerri la'nummoha ikkiro tini mitiimma noo mitiimmaati. Wolewa eela hinge ha'nummoromma ise agudhi lowo geya baasaarichootina konni ragaanni noorichi maati yitawote mitte kayinni wona jawa hedo ka'inoti maati looso afidhinokki wedelli Sidaamaho mitiimma ikkitukkinni konni ka'a assinanni jireenyu harinshora jawa injooti yiniti jawate yaate. Tenne injo kayinni horonsi'nanni gara xiinxallotenni maareekka hasiissanno. Wedellahono jawa loosu kaayyo kalaqa hasiissanna injeessa hasiissanno. Wedelluno qaxaramanna gaamama calla ikkikkinni looso kalaqa ikkinotano affino. Kayinni hakkuyira injeessinannihu fiixunni calla ikkino. Woxunni gubbotenniiti ikkanni noohu. Wona yinona kayinni tenne kaajjinshe la''a hasiissanno. Ma garinni tirateeti xa aantetenni Sidaamu qoqqowi gede jajjabba hajubba hexxateni kayinsanni hee'noommotina ma garinniiti tenne la'nannihu? Aanteteni ma garinni tirateeti qixxaamboyihu yitaata wona yini toone garinni kayinni illachinshe loosa hasiissanno. Xaano hakkuno noo daafira yaate. Galateemmo lowo geeshsha. Galateemmo xa'mo shiqishshinire. Galateemmo kaimino mite buuxate hasi'ne kayissinoyita ikkase buuxate hasi'ne kayissinoyorira garu xawishsha uune halaalanya xawishsha uune mannu afaa gede assate mannu giddo noore mannu giddo macciishshamaare baala kayissinanni daafira mittu halaaluwi ka'a macciishshamaareeti mittu garimale macciishshamaare ikkino daafira hakkoye dawaaki gede gara garu mashalaqqe daga afidhaa gede assate xa'mitinanniricho ikkino daafira galatammora hasireemmo. Wole widoo ደግሞ dagate giddo huluullo ikkinori halaalu huluullo ikkinore ikkase kaimi dawaro afi'ra hasiissaa daafira yitine kayissinoyire ikkase kaimi kayissinoyi xa'muwa baalanti ane ane wodanira halaale gedensa kuni coyi maati kuni mayyaate yaannoha gedensa kayiseemmota ikke hee'reennay galatammora hasireemmo yitaatiiti nooeti. Tini gumiweelimmate ledo amadisiisineeti roorere kayissinoyihuna. Gumiweelimmanna mooraanchimmate ledo xaadaare jireenyu hedo giddono sa'neemmokkireeti yineeti xaano lende lende kayinseemmo. Sidaami gedeno tenne gumiweelimmanna mooraanchimma effi'ne gimbayireeti ikka hasiissanno yineeti la'neemmohu. Ninkeno gimbeemmota sa'neemmokkita. Mayiraati togo yineemmohu? Heterojinite hizbeeti dagaati noonketi. Sa'e daffanno. Wole widoo ruukkashsho baattooti noonketi. Mannu batinyu noonke. Mooraanchimmanna tini gumaweellimma heedhaa wote shiimu manni woyyore afi'raa, lowo manni hoogaa. Konne taayisa hoogittoro Itophiyahono mitiimmate, ninkewa daannote baxxino mitiimmaati tini. Hakkuyi ikkino daafira kuriuu lamunku coyi aana mudhine tiro uyine garu massago sufa hoongiro Woyyaambe danfayi wonanku alee kayinsi jajjabbaanna hedo ditaaltanno, woyyimma didagganno. Hakkuyi kaiminni kuriuu taashsha sa'nayikki coyeeti yaate. Tenne konni garinni kayisummo gedensaanni tennera lawishshu gede kayissinoyeri pirojekitubbate ledo nootaati kayissinoyerina pirojekitubbate su'mu su'muyi gantinanni kayisate wo'naaltinoyera su'muyi kayintinoyera su'muyi kulateeti wo'naaleemmohu. Xaphishshuyi maati yaannoreno lede kayisateeti hasi'reemmohuna pirojekitubbate qooxeessira konni qoqqowi giddo qoqqowu kalaqami gedensaanni qoqqowu kalaqama wote noo pirojekitubba doogoyitano ikkito wayinnitano ikkito wole quchumanna baadiyyete heedhaatano ikkituro maati nooti pirojekitubba yinanniteeti jammarre hananfoyihu. Mamoye hananfeemmo, mamoye gundeemmo, alba hanafante keeshshiteewota mayi korkaati hanafante ba'u yaannoha mayira keeshshitu yaannoha la''ateeti wo'naalloyihuna haaro hananfoyitino alba hanafante keeshshiteewotino mite umise korkaatinni diizaanete mitiimma seeda yanna adhitawo buussanna doogga agurranna rooriidire Sidaami giddo baadiyye noota lowo pirojekitubba taashshate wo'naalloyi wo'naalshi no. Togo yaa goofino yaa dikkitino. Lawishshaho xa Arbagoona mittu buusu no, Baarre buusaati yineenna noohuna diizaanete aana dawe dawinse bire alba uurrinsoyihu tewo daweenna hakkoye xa Abaatmentete yinannita raaho supporting tenne kawaanna kawaa midaadoonni uurrinse jawaachishate loonsanni loosi seeda yanna adheennaati. Ka'aa doogo loonse gundoyi, kawaanni doogo loonse gundoyi, buusa kaxxine fullayi hogoyi daafira ka'iitino doogo owaante duuta, kawiitino doogo owaante duuta. Tini mitiimmate. Tenne kayi togo yaa umo umo kaima ba'aa wote ranke tirate mitiinsitawo akataati kalaqamaahu. Lawishshalla kayisoommo'nena togoo togoo mitiimmubba kalaqante daggewoti keeshshiishshewoti no. Roorere kayinni seekkine mixi'ne tirateeti wo'naallohu. Alba keeshshitino coyibba dooggano ikkito buussano ikkito wayi wayinnita sai diro maassiinsanna duucha la'ino dooggano waano hattoonni tirate wo'naallohu wo'naalshi lowoho. Loworeeti tirateeti wo'naallohu. Xaano tidhame goofinokkire konne konni keenoyi ka'neemmo wote mayineeti worroommohu? Tenne keeno kaimi mixote widira higge soorrantu. Xa kaire mitturi gatikki xinqineenna pirojekitete widoonni ikko woliri widoonni ikko mixote widira higge soorrante yannano yannano keenne worreennase harancho yanna giddo hiitto ikkite gooffaro yaannohunniiti worate wo'naalloommohuna tenne doogo la''ateeti wo'naalloommohu. Mitte kayissinite giddoyi tenne Affini hari ledo noota hanafantino rakke goofa hoggino. Tini maati kayissaati gobbayi daanno uduunni goofeokki daafira gobbayi daanno uduunni ledo mitteenni amadante alba pirojekite amandoyi yannanna pirojekitete amandoyi jiro xa noo hee'noommowa tenne waagu infileeshineeti yinanniti gobbayi daanno rayi aana lowo geya ayirrete ledde aleggi gotti yitino huneetaati noohu. Tenne kaimi kawa ka'a higate coyi xaadikki xaa geya kontiraakiterenna loosiisawo manni mereero xaada hoogino mitiimmaati leeltayi nooti. Kuni ditidhamino xaa geya. Hayiirete lowo geyaati. Wona pirojekite bire hananfi hananfara hendihunni aleenni lowowa gotti yeeti dagginohu. Tenne gobbayi abbeemmo uduunnira waagu bati'rino daafira ledde''e yaanno. Kuni waagi sai diro 2010 maaro dirira 15 lemoo anga geeshsha lendo taata yinoyi. Xa kayinni xa noo waagu lexxoyi lowowaati xaano wirri harinohu. Bire bire hendiwa horo aleenni ikkawaati hige harinohu. Tenne kaimi xaaddinokkiri no daafira kuri hatta araarsine la''a hasiissaa daafira harayi noorichi no. Tini konni togoo korkaata afidheenna keeshshitino pirojekitubbano mooraanchimmate calla ikkikki togoo togoo korkaata afidhinori tenne jajjabba pirojekitubba ledo mittee tenneeti la'nanniti. Shaafeetu hari giddo hanafame loosamanniiti noohu diuurrino. Mereeroho uurrino maati uurrisinosihu diizaynete aana maastekaakkiya assino taashshinayiri no yineenna taashshini. Xa tenne yannara pirojekite hatti hanafante hadhayti noohu loosantayti noohu shaafeetu harino. Hatto hakku gari hanafame harayi nootaati noohu. Wole widoonni caabbichu ledo nooti tikikkilete. Caabbichu tini tiraafikete tiraafikete caabbicho la'nohunni 2010 maaro dirooti lawaaehuna caabbichoho ikkitewo ikkitewo kampaneeti daggeno daggeno raasitaati ijaarsitaati. Yannannite kiiro ba'aa woteno taashshitaati. Hatteera lamu kuminna tonnu tonnoho albaanni baantoyikkihu gatewosehu no mite lamala lamala miliyoone geeshsha ikkaa birri baantoyikkihu. Hakkoye hakku baatama hoogate kaiminni lamu kuminna tonaa tonnu maarote diri mecarashu qooxeessira dagge uurrissino. Konne pirojekte uurritu gedensaanni dagge loosa gibbino. Loossakki kaimi kuni konne baante gedensaanniiti taataati kayissinohu. Xa tenne anfe baantayire baante konne loossaa gede xa woshshineenna daggaa saamminte giddo xa konne keene tenne keenoyi bandi gedensaanni kuni coyi rahote tidhamo yine tirate amandoyiri giddooti. Kunina kayissinayiri likkete kayi konni kaiminniiti. Ba''anna anna anfe hee'noommo. Mayira ikkino? Mayi ayi assi? Ayi assaahu gari gateennaati ikkino yaannoha bande anfe hee'noyina tenne xa kampaane umise daggaa gede daggeenna baatose baatooshshese baante looso hanafisiinsanni widira hinge ha'nanni hee'noyiti kayissiniti likkete lexxano hasiissaase ikkina noori qannasamaati noori xeaati yaachishaata ikkase kayissiniti tikikkilete taati kayisate hasi'reeti. Madaabaru ledo noori hasaawisaareeti Sidaami giddo. Amaalete mini gamba yaanno kiiro raaranna la'inoyi lowo geya kayisawo. Rooru madaabaru asali di di ko'ee liqiiri manchi anga dikkino no. Gamba yeenna mereero daye daramino akataati alba keeshshinohu no. Yininte gede chookenna wolere hirrara worroyihaati hakkiinniti murre kayinsihu. Xa anna annaho dita assino yineenna xa tenne yannara tenne keeno keeno hananfe hananfammora mitte saamminte gatte heedheenna mamaati no ayewaati no hiikkooti no yineenna gaamo bande baalante woraddara dirrinse tenne yannara qorqorsha assitayti no. Hakku qorqorshi gedensaanni anna annaho maaro nookkiha dagate woxi dagate hegerna dagate latishshira hosaa gede assate konne doogo ha'nanni hee'noonni loonsanni hee'noonnireeti. Tini umira laafe nooreeti. Kayinni aantete konni gari tirate amande ha'nanni hee'noonniha ikkase kayisate hasi'ranni noommohu. Pirojekitubba wona hananfoyiti alba konne qoqqowo ikkini gedensaanni hananfoyiti mite qoqqowo ikkate alba seeda yanna adhitino pirojekitubba wona kiirre amande mixote widira qolle lowo pirojekitubbaati niri jammare maassiinsanni hee'noommo. Tenne uurrite ba'inota itante ka'ino iqquba gede assine laa dihasiissanno. Ba'e keeshshitinota loosu aana dagate hossaa gede dagate hossurolla ikkiina horote aana hossurolla ikkiina hosa hagge ba'e noota loosa hoonge keeshshitinota hattee taashshiniha ikkiro loosantino pirojekite gede laa hasiissanno. Wole widoonni mixi'noyita konni gedensaa bashsho rosamino garinni yanna seeda adhitaata ikkitaakki gede yaate amande loonsanni hee'noyire tenne kiirre amande loosantinote gede laa hasiissannona tenne doogoyi la'nummorooti dancha ikkaahu. Konni gedensaanni sufante bashshonku noo ikkito suffayi gede hasi'nanni hee'noommo yaate loosante gooffino pirojekitubba yinoonni yannanni gooffawo gede assate aanteteno jawaachinshe ha'nanni ikkitawo. Tini kiirre amande xa Hawaasi quchumi giddo noo pirojekitubba kiirreeti tenneetinku keenote aana kiirreeti amandanni hee'noommo. Keeshshiteewota tonne diro galteewota onte diro galteewota tennao baala xinqine amande tennao keeshshiteewota la'nanni wote 200 miliyoone womaashshi geeshsha hasidhaate. Tenne aye doogono assine uurriteewota keeshshiteewota pirojekitubba keeshshiteewota anniweelteewota baala xinqine tira hasiissanno yaannoonniti bandoyihuna kawiitano eelitano tenne doogonni tira hasiissanno gari la'nanniiti hee'noonnihu. Mite mite konni diri gooffa, mite mite daanno diri gooffa, kayinni ranke uurriteewowi ka'e milli yitanno gede assa hasiissanno yaannoonni amande harateeti. Kuri togoo togoo ikkito sufa dihasiissaase. Albita taashsha konni ka'a amandeemmo pirojekitubba suffe hadhaa gede lawishshaho mitte ilaalu ilaalu gaangaawira tenne loonsanni yinoonniti keeshshitu yitaateeti. Xa diizayne loosante gooffino carata mitte Hawaasira kayinsayi laanfe tenne kayinsayiti konne ilaalu doyissora biinfilleho yine loonsayi yinayiti seeda pirojekte diizayne loonse gunde diizayne loonse gundi gedensaanni carata loosaa manchira carata fushshine fushshinoonni carati garinni loosaano bande sayisate aanaati marte uurrite noohu. Tenne konni rahote ha'ra hasiissaate yaannohunniiti bandoyihuna. Kuriuu taaganku hadhu doogoyi dadhawo yineeti la'noommohu. Wole widoo eote. Hawaasi quchumirano ikko garunni horonsi'noommokki du'nantaa eo gamba assa hoongoommo yineeti keennoommohu. Tini kayisinoti likkete. Mineho iima xaaranna girgiddaho yineemmo. Konnao garuyi Mannu dibaatawo. Maazzagaajju eooti yinanni. Wole widoonni mannu du'namaahu no. Mannu daanno. Dayinowiichi eo gamba assinanni hee'noonni. Garuyi amandoyikki konneeti. Mooruno noohu hakkooti. Hakko giddo loosaasine sagale marte itte sagale marte dibaattawo. Hatteenni dogantawo. Uddano adhite dibaattaana ka'ii kayi marte manchu hakkuyiwiichi eo gamba diassitawo. Tenneo baalaati keenne bandoommota. Tennera hakko loossa loosaasine soorrama riforme assa hasiissanno yitaateeti. Massagaanono riforme assa hasiissanno. Gimgaminkera qara ikke fulewori hakkooti. Qara ikke fulewo. Tini di Hawaasa callana eeli geya tenne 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 widoonni noota wona kayisummo mooraanchimma tirate tenne doogo amande kuriuu pirojekite loonsayihu mitto ragaanni mooraanchimma holateeti, wole ragaanni ደግሞ eo gamba assateetina kayissinire tirate konni gari amandoyi. Xa lawishshaho tenne keeno keennammora albaanni barruyi 2 miliyoone e'a yinayi, xa 9 miliyoone ikkitino. Kuni garramaareeti, mitte higge dramatic የሆነ soorrooti daggayi no. Tini soorro xabbayi xo'ayi hadhaata ikkitu ikki sufantayi hadhaata assa hasiissanketaati. Tennera murci'neeti ha'rate hendayi hee'noommohuna togoota ikkitinota affinaraati jawaachinsharati hasi'nayi hee'noyita kayisateeti. Pirojekitubba konni garinni xinqine amande alba keeshshitinota qarrise maati yine mite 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 pirojekitubba Wodiidi qoqqowira koye hanafantinoti loosantinoti Wodiidi qoqqowiwiichi Sidaami qoqqowira higge sa'inokkiti kayi Sidaami qoqqowi giddo nooti annimmate Wodiidi qoqqowooti yinanna calla nooti kawa sa'inokkita ikkase kaiminniiti goofa hoogganni no mitte afa hasiissaa'neti. Tenne aantetenni beeqqote rayinni gooffinokkiricho gunde ninkewa daggawota ranke ha'neemmotaati ikkitanno. Konni kaimi lawishsha lawishsha kayisa dandiinanniti koo lukkuwu lukkuwa ce'nanni bayichooti yinannihu dino koo maray dooro irbaataho yinanni bayicho noo pirojekite massagaanote na teessaanote mineeti yine minnoyihu no. Hakku uurre gatino. Wolootuno no hattooti. Tini Wodiidi daga dagoomi yannara hananfoyiti kayinni kawa sayinsoyikkita ikkase kaimi hatto ikkite no. Xa anniweelte hattoonni ba'ayi gede kawano ikko ka'ano dagate dagate jirootina ranke looso hanafa hasiissanno yitaata. Tonne xinqine kayisa dandiinayire hatto hattoo mitiimma afidhinoti gobbaanni tire tira dandiinayireeti ikkitinota togo assine tirrummoro yitaata la''ateeti kayisa hasi'reemmohu. Maazzagaajju mine noo mitiimma owaantete ledo noota seekkineeti keennohu tenneeti keennohu. Di maazzagaajje callana eeli geya wona konni gedensaanni suffaakki tenne bandummote hatteeti. Manna ammene qaxarre ba'nayiti garuyi ofolline loonsayikkiti kuriuu koyenni maazzagaajje calla ikkikki shiimmaaddu maazzagaajji massagaano marte galte osso loosakkiti wona kulummo'ne 49 59 yinanni quxurra una geeshsha noo mitiimma konni gedensaanni ledonke qaxxara dihasiissaatenni. Suffaakkite ledonkenni bandoommo coyibba ikkasenna tenne doogoyi murci'noommore ikkase kayisateeti hasi'reemmohu. Rosu handaari ragaanni rosu handaarira daanno gumi mittu diri keennayiha dikkino, afa hasiissanno. Sufameeti daannohu. Niro loosoottoha, hayissi'ro loosoottoha, ko'o diro loosoottoha, ko'o diro loosoottoha tayixeeti mixxattohu. Qoqqowo ikkinummo gari keenneeti dikkino konne guma keennayihu. Rooru coyi tirate wo'naallanni alba bae keeshshiwa tirate wo'naallohaati. Koye xa tini yezoore hisaabi yinanni dino hatteeti dagge koye duunantaati duuchu coyi. Kayi tira hasiissaa xa noo massagaanolla tirtaa hige wolu tiraahu deera aye geano duunante dagginotano ikkituro xa noo massagaanolla tirtaho. Hatteenni daye duunamino coyeeti. Lawishshaho sai sasu diro giddo sharrote giddooti mannu sayisinohu. Sharrote giddo noote massagote tini rosu massago coyi aye coyi sharrote giddo hee'noyi daafira hayyooleetto saihoro affinoyi hatte yannara. Tenne tayixe tayixe hakkee abba sharrote sasu diri giddo sa'neenna konne guma abbinoha honse ooso lee xibbee alee ikkino gumaati abbitinohu honse ooso. Yuniversite kayi e'u gattino dino. Shiimiidi guma abbitinoti lame ooso shoole xibbee guma abbitino. Shoole xibbenna aanaho noo kiirona hakkeyaati abbitinohu. Yuniversite iggataahu dino. Tenne yuniversite iggataa gede ikkitinoti umo umo buqqeete woyyimma afidhino ooso abbineennalla ikkiina sa'nummo doogo sasu dirita la'neemmote qaagano hasiissaa'ne alawaae. Di tayxe loonseenna daanno gumaati. Kuni rosu rosu coyi mittu diri loonseenna daanno guma dikkino. Badhetaati, badhee daannohaati ikkara dandaanno. Aantete seekkine loosa hasiissaa yine seekkine xamanyine hayyooleno ikkito Sidaami giddo noo wole rosu minnano ikkito seekkine amande xa loonsayti hee'noommo. Konni gedensaa daanno gumiiti seekkine keena dandiinayihuna mitte hinge tayxe loonseenna tayxe daanno guma dikkino. Weesete gedee shuquna dikkino. Badalate gedee sasu agani daannoha dikkino. Tayxe sasu aganinni sinde winxeenna sayikki aganira daanno guma dikkino. Badhenke loonse abbinayiho rosu gumina tenne doogo la''ate hasiissaate. Wolu fayyimmate ledo amadisiisne kayissiniti garaho. Mitte keennoommote giddo iseeti fayyimma daganke fayyimmate coyi see agarama hoogiro gumaamo daganna guma abbitaa daga ikkite daffa rossaata woyyaabbaata ikkitaa gede fayyimmate agarooshshi kaajjado ikka hasiissaase. Tenne widoonni kaajjado uurrinshuwa kalanqe hakkoyeno gargarooshsheno seekkine amande hursate widoo loonsanni loosono kaajjado assinanni gede loonsanni loosi hanafamewori faayyuri no. Ikkona kayinni mitte mitiimma keennummote keennoommoti busha busha rosi bushu rosichi Sidaami giddo ambulaansete horooti. Ambulaanse ambulaanse amate iltaawote fayyimmate bayicho abbateeti ambulaanse massinohu. Massagaano horonsidhanno. Konne seekkine keenno. Massagaano konni gedensaanni lekka kayisse ambulaansete aana fulaa manchi ama shaanno yineeti. Massagaano hadhayi hadheenna aggaxamete gede ubbe hiiqqante hiiqqaahu diama shaanni noona reetiyo ama madaaraakkiyo reetiyo ama madaara hooleyo gedeeti yineeti la'noommo hasaamboommo tenne konni tenne barenkera. Lekka kayise gulufaa massagaanchi shaanni no ama. Hatto haare hiiqqaahu ama reetiyota madaara hoolaahu. Amate unoyite ambulaanse. Iltayi mitii'mitayi gede xissante mitii'mitayi gede wolu annino qaxxalaahu wolu labbaahuno xissamiro horonsi'ra dandiine. Waannu qaru qaru coyi kayi ambulaansehu ama iltayi godda'antayi gede assateeti. Tenne lekka kayise makeenu raaho kameelu aana tenne tenne ambulaansete aana fulaa massagaanchi ama shaanni no yineeti keennoommo. Sa'neemmokkiri giddo yine bandoommori giddo konne ama shaanni kaameelu aana fulaa mancho disa'neemmo yineeti la'noommo. Tini keenoon giddo mitte guulcho ikkiteeti fultinohuna tenne doogoyti la'noommohu. Kaameelu hooginoe marichi hoogeennae lekkate haranna motorete harate aye mitiimma xaaddeenna ambulaansete yinanni kaameeli amate amate gobbaanninna xissamino manni gobbaanni wolu manni fulaa gede yine bandoommori giddo mittete yine la'noommoreeti. Hakkuyi gobbaanni goofimarchoho tenne gosoomimma kaphu qoola fanne horoonsira kaphu ripoorte kaphaanchimmate ledonna gosoomimmate ledo mitte xaphi asse mittowaati abbineemmo. Kuni baalu dayannohu mayiraati yitiniro massagote dandoo afi'rinokkihu massagote fulara hasireeti assaahu. Massagote dandoo afi'rinokkihu massagote giddo daateeti mite. Massagaanchu garuyi massagikki giddo heere keeshshateeti assaahu. Eeno borreesseno woxeno baateno assara wo'naala bandoommo tenne konne tenne keeno lowo manni lowo massagaano hakku hakkuyi coyi aana e'eeti shorrantino. Tenneeti tini tenne gosoomimmate aana daga Sidaami Sidaami daga gosa gosa ikkiina gosoomimma affino daga dino. Gosoomimma affino daga dino. Gosoomittete himantawo daga dino. Rosinohunna rosinohunna massagaanote konne qarra abbitaati. Rosinohunna massagaanote konne qarra abbitaati. Daga gosanya dino. Sidaami daga. Tenne gariiti bandoommo. Konne tirate gumaamimmate calla massange worrayihano hoolayihano gumuyi massangiro gumuyi keenniro tini uurritawo. Tini uurritawo hakko tineeti. Hakko abbineeti gurdinoommohu. Tenne doogo ha'nummoro kuni coyi uurra. Xa wonanku kayinseemmorella uurrinsiro kuni coyi uurra hakkooti. Qansichu hasi'rinore xalla rayi dinosi, qoosso dinosi. Qansichu aye qansichino hasi'rinore hasi'rinore xallate qoosso dinosi. Mayaate togo yaa? Xallate qoosso noosi. Xallaarira kayinni su'misinni xa lophitino gobbara jajjabba gobbara marrummoro xallawo Feesbuukete aana mannu xallaarira halaafinate adhe xa'mameemmo yee xa'misiisaari hee'riro xa'mameemmo yee Maaxame dubbu giddo hee're, boonu giddo hee're, albasi leellishikkinni su'ma wole fushshi're dixallawo lophitino gobbara. Tenne gobbara dubbu giddo hee're xallawo. Iso assinisiro giwaahu ane xa ane mancho ikkoommoha woy baso assine woy wole moyicho assiniero ane assinaeta giwaahu iso hakkoye mancho hatto assaa hatto assinisiro dibaxawo. Isira ikkara hasi'raasikkire woleho hatto assa. Tini tini togoo ikkito lophitinotano dikkitinote, shiima buqqeenni daggaate. Shiimmaadda buqquwaati tenne loossaati, ajjewo buqquwaati tenne loossaati, laafa buqqeeti tenne loossaati, rossinokki buqqeeti tenne loossaati. Aye mannino massagote giddo hee're loosaano ikko gobbaa hee're loosaano ikko maaxame hee're assaahu tenne buqqee noosikkiho, laafaho, gelfaho, gelfu loosaa loosooti kuni loosi yineeti la'nayihu. Konni daafira umisi su'minni daannore hee'rona halaafinate adheemmo yee umisi su'mi borreessa ikkirooti qansichu hakkooti badooshshi yeemmohu ikkiina dixallaa yaa dikkino. Tenne doogoyi xallirooti woyya ikkahu. Konni gedensaannino ninkewa ki'newano noori massagaanono xallitaari heedhawo yitine kayissinita xaa geya dibandoommo. Ki'ne affinoyiri hee'riro mashalaqqe uuyyenke, kurkurtine fushshe. Hattooha affinoyiha ikkiro ki'neti di lamente doogo loossinanni qaxxitano haadhinanni. Tenne kurkurte fushshitawo joornaalizime giddono heedhinoyi. Kurkurtine fushshitiro ninke adhineemmo. Ninkehu ninkewa noo daafira wolu gobba wolu gobbahu bushare asseenna bushaho yine ninkewa noo bushare asseenna kayinni danchaho yineemmori su'niinonke yineemmori dinonke ninkera. Hattooha affiniro abbenke. Ninke fire out ነው የምናደርገው mittu qaali hatto assine la'iniro dancha ikkaahu yitaati nooena. Xaphoomuyi tenneeti kaphu rippoorte gatisate gummaamimma lakkeenate. Gummaamimma kuri wonanku kaphuyiri gosoomimmao mooraanchimmao bushuri gatara dandaanno gumaamimma keennayi gumaamimmate worrayi gumaamimmate hoollayi ikkiro kuri baalu gatara dandaanno. Xa lawishshaho tenne kayisoommo'nena gosoomitte ikkitinokkita daganke gosanya ikkitinokkita bandayihu lawishshaho Malgayi massine Daraaraho massine worrummote Daraaruyiha massine Gorche massine worreenna loosiyori illa kae keene hashshu ane yaanno ikkina kowii mamira abbittoe diino diino mittowano diino hatto diino. Tini yaa daganke gumu calla lakkaati. Bero bero rayinniha marreenna la'inoyiro dafoommo lokkano ikko raaho marreenna la'inayiri wole wole bakka sasunku maas galattay daga galattay hossaari wole wole Sidaami woradday wole biichi abbinoyireeti. Loossaa loosonna abbiteyo gumanna uuteyonsa owaanteetilla keentaahu ikkina tenne qooxeessi dayinote dikeentahu daga. Tenne konni gari loonsay ha'nummoro kuri baareeti kaphu ripoortino hakko gattahu. Gumuyi keenniro massi'nara massi'nara kaphita ishettahu. Tenneeti kayisammora hasi'reemmoti galateemmo lowo geya.